FC Lions hati ey'amaka gaayo gari omuri Kabwoho omu disiturikiti eya Sheema yaata aha mukono endagaano y'emyaka eshatu na kampuni ya Jack Bull Millers eyaabashagika na sente ezirikuhika miriyoni 30 kandi yaabaraganisa kuguma neebaheereza miriyoni ikumi buri mwaka. Tukunda omupiira turi nitubahagira kwonka hati twakora eky'okutangaaza twahindura empagira ei twine nituhagira hati twaza omu mpagira eya kontrakiti. Ngu FC Lions twafuna siponsa omusya kandi omu sizoni ei twerekiirire eya Western Regional League. Niinyenda kutabarisa Jack Buru Investments Limited. Lions hati bari aha kwetebeekanisiza empaka za Western Region League ezirikutandika ebiro 15 by'okwezi kwa ikumi, 2023. Ebyo bikiri aho bakuru b'eishomero rya Hombe High School eririkushangwa omu disiturikiti ya Kabale bari aha muhiigo gw'esente ezirikuhika miriyoni 13 okutwara abeegi omu mpaka z'eihanga ryona ez'abeegi abaine oburema aha mibiri yaabo. Empaka ezi n'ez'okutandika kibanza okuhitsya ebiro munaana by'okwezi kwa ikumi omwaka ogu aha ishomero erya Mvara Secondary School omu disiturikiti eya Arua. Orikutendeka tiimu egi, Martin Muhumuza naagira ngu tiimu yaabo eyetebeekaniise kurungi beitu nibateganisibwa eibura ry'esente. Ishomero tukaba tukozire bajeti ya miriyoni 13 okugira ngu tutware abaana 33 omuri Arua okutandika n'ekibanza okuhitsya ebiro munaana. Mbwenu turikubatebeekanisa kugira ngu nk'eishomero batwetsire kuza kuparticipatinga ha national level in Arua in the first week of October. Ever since I started these games, really I have become physically fit more than ever I had been before. I run long races, races and short races. I do all, but I see I'm successful. I'm getting medals, so I expect much more success.